Bonjour. درس اليوم هو les pronoms personnels compléments d'objet. Les pronoms personnels compléments d'objet peuvent être des pronoms compléments d'objet directs comme le, la, elle apostrophe les, des pronoms compléments d'objet indirects lui et leur. بمعنى أن المفعول به المباشر le COD نعوضه بالضمائر التالية اللي هي le, la, elle apostrophe les والمفعول به غير مباشر يمكن تعويضه ب lui et leur. Exemple des pronoms compléments d'objet direct. Il conduit le camion. Il conduit quoi? Le camion. Le camion est un nom masculin singulier. Donc, on va barrer d'abord le mot camion et on va le remplacer par le qu'on va placer devant le verbe. Voici le verbe. Et la phrase sera il le conduit. Il conduit quoi? Il conduit le camion. Le, c'est un pronom complément d'objet direct. Elle ferme la porte. Elle ferme quoi? La porte. La porte, il y a le COD. Donc, on va la remplacer par... On va d'abord barrer le mot porte et on va la remplacer par le pronom là qu'on va mettre devant le verbe et on va dire elle la ferme. Et on va écrire ici la qui remplace la porte. Elle ferme quoi? La porte. La porte est un pronom complément d'objet direct. Il admire la nature. La nature, c'est le COD. On va remplacer le COD. D'abord, on va barrer la nature. غادي نحذفوا le mot nature اللي هو un nom féminin singulier وغادي نعوضوه ب ال apostrophe. علاش؟ لأن الفعل هنا كيبدا بأون فويال لذلك غنكتبو il admire. ما يمكنناش نديرو لا admire لأن الفعل كيبدا هنا بأون فويال. ال apostrophe sera le pronom complément d'objet indirect. Le médecin soigne qui? Le médecin soigne les malades. Les malades هو المفعول به المباشر COD. غنعوضو المفعول به المباشر بالضمير المناسب. عندنا هنا كلمة في الجمع malade في الجمع. On va la remplacer بالضمير les qu'on va placer devant le verbe. Et la phrase sera il les soigne. Voici le COD. Pronom COD. مفعول به المباشر. Le médecin عوضناه بلو pronom il. تفاديا للتكرار et pour avoir une phrase correcte. الآن غادي نشوفوا des exemples sur les pronoms compléments d'objet indirect. أمثلة على ضمائر المفعول به غير المباشر le COI. Je parle à ma mère. À ma mère, c'est le COI. C'est un complément d'objet indirect. On va le remplacer. Madame عندنا هنا الكلمة مفردة. On va la remplacer par le pronom lui. Et la phrase sera je lui parle. Je lui parle. Il parle à ses amis. À qui? Il parle à qui? À ses amis. À ses amis, c'est le COI. هذا هو المفعول به غير المباشر. غادي نعوضوه بالضمير leur. قلنا أن عندنا جوج ضمائر اللي هي lui et leur كنعوضو بهم المفعول به المباشر. Donc, la phrase sera il leur parle. هذا هو المفعول به غير المباشر اللي كتشوفوه هنايا. Elle parle à moi. Elle parle à qui? À moi. Donc, à moi, c'est le COI qu'on va remplacer par me. Elle parle à qui? À moi. Elle me parle. Me remplace le COI. Il parle à toi. Il parle à qui? Il parle à toi. À toi, c'est le COI. المفعول به غير مباشر qu'on va le remplacer par le pronom te. Donc, la phrase sera il te parle. Il te parle. Tu parles à nous. Tu parles à qui? À nous. À nous, c'est le COI qu'on va remplacer par nous. Tu nous parles. Elle parle à vous. À vous, c'est le COI
la phrase deviendra il vous parle. Je rêve du quoi? Je rêve du paradis. On va remplacer cette fois-ci par le pronom on. La phrase sera j'en rêve. Voici le COI. Voici, ce sont tous des pronoms compléments d'objets indirects. Je pense au paradis. Le paradis ici, c'est le COI. On va le remplacer par le pronom Y. Et la phrase sera j'y pense. Maintenant, on va voir comment utiliser deux pronoms compléments d'objet dans une phrase. غنشوفوا كيفاش نعوضوا جوج المفاعيل يعني مفعول به المباشر وغير المباشر في جملة واحدة نعوضوهم بالضمائر. مثال j'ai écrit une lettre à ma mère. J'ai écrit quoi? Une lettre هي le COD. غنعوضوها بلا لأن كنقولوا j'ai écrit la lettre. لا هو الضمير اللي غنعوضوا به le COD في هذه الجملة. أكي مفعول به غير مباشر كنعوضو قلنا بلوي أو بلوغ. مادام حنا عندنا الكلمة هنا مفردة فغنعوضوها مامير بلوي وهاد الضميرين بجوج غادي نوضعوهم دائما قبل الفعل. حنا عندنا هنا ان طون كومبوزي اللي كيتكون من لوكسيليير افوار بلس لو فيرب فتصبح الجملة جو لا لوي اي écrit و بويسكو لو سي او دي اللي هو لا لتر جا قبل لوكسيليير فدائما الفعل ساكورد مع الضمير مع لو سي او دي. وهنا خصنا نديرو لاكور جو لا لوي écrite لأن لا لتر كلمة مؤنثة. J'ai offert un cadeau à mon voisin. J'ai offert quoi? Un cadeau. Voici donc un cadeau, c'est le COD. À qui? J'ai offert un cadeau à qui? À mon voisin, c'est le COI. C'est un COS plutôt. ولكن مادام هنا كنهضروا على الضمائر فاحنا وضحنا بانه لو سي او اي اللي غنعوضوه بالضمير لوي لانه مفرد ولو سي او دي هنا غنعوضوه بلو لان الكلمه مذكر. لو كادو تنقولوا جي اوفير لو كادو. دونك هاد الضمائر بزوج غادي نوضعوهم قبل لو فيرب. حنا عندنا هنا ان طون كومبوزي اللي كيتكون من لوكسيليير افوار بلس لو فيرب اوفرير وغادي نقولوا جو لو lui ai offert. J'ai envoyé des fleurs à mes amis. J'ai envoyé quoi? Des fleurs. Les fleurs, c'est le COD. المفعول به المباشر. باش كنعوضو حيت عندنا هنا الجمع تنعوضوه بلي. J'ai envoyé les fleurs à qui? À mes amis. C'est le COI. باش كنعوضها مفعول به غير مباشر في الجمع تنعوضوه بلوغ. هاد الضميرين غنوضعهم بجوج دوفون قبل الفعل قبل لوكسيليير وغادي نقول هنا جو لي لور. ها المفعول به هنا هو لي مفعول به مباشر والمفعول به غير مباشر هو لور. جو لي لور اي انفويي ولكن هنا خصنا نديرو لاكور لان لو سي او دي ملي تيجي اللي هو لي كيجي قبل لوكسيليير افوار تيكون عندنا لاكور. حنا عندنا هنا لو سي او دي هو جمع مؤنث فاذا مادام عندنا هنا الجمع خصنا نزيد مؤنث. اول حاجه تنزيدو او لان الكلمه كنقولوا اون فلور و بويسكو عندنا هنا دي فلور غادي نزيدو اس. جو لي لور اي انفويي. وهكذا نلاحظ ان الضمائر التاليه تفيدنا في تفادي التكرار نتجنب بها لا ريبيتيسيون. يمكننا أن نقول الآن quand le verbe est un temps composé كيف ما لاحظنا في الأول le pronom complément est placé avant l'auxiliaire كيف ما شفنا في l'auxiliaire avoir. Le participe passé s'accorde en genre et en nombre avec le pronom COD.
Exemple, j'ai mangé quoi? Des pommes. Les pommes هي le COD اللي غنعوضوه بالضمير لي. وغادي نقول هنا je les ai كنوضع دائما لو COD قبل l'auxiliaire. عندنا هنا ان طون كومبوزي كيف ما لاحظتوا. Je les ai mangés. و puisque le COD est un nom pluriel, féminin pluriel, خصنا نضيفو هنا لو او ديال لو فيمينان و لو اس كذلك لان عندنا جمع مؤنث. فتصبح الجملة je les ai mangés. À retenir, la négation encadre le pronom ou les pronoms personnels compléments et le verbe ou l'auxiliaire. Exemple, le professeur donne des exercices aux élèves. Le professeur donne quoi? Des exercices. On va remplacer ici le COD par le pronom les. Et le COI, et le professeur donne des exercices à qui? Aux élèves. Aux élèves, c'est le COI qu'on va remplacer par leur. Parce que nous avons ici le pluriel. On va le remplacer par leur. Ces deux pronoms, on va les mettre devant le verbe corrigé. غادي نوضعوا هاد الضمائر بجوج قبل الفعل اللي هو corrigé. On va mettre le COD d'abord. الضمير الاول اللي هو لي وغنتبعوه بالضمير الثاني اللي هو leur. ولا phrase غادي تصبح il ne les leur corrigera pas. لاحظوا أن la négation encadre le pronom, les pronoms personnels, complément d'objet direct et indirect. Il y a la négation, il encadre les pronoms personnels, complément d'objet direct et indirect. Quand la phrase contient deux verbes, nous devons mettre le pronom complément d'objet devant le verbe auquel il se rapporte. C'est-à-dire, on doit mettre le pronom complément d'objet devant le verbe à l'infinitif. إذن لاحظوا معي المثال التالي. Je veux écrire une lettre. Je veux écrire quoi? Une lettre. Une lettre, c'est le COD. غنعوضوه بلا لأن كنقولوا je veux écrire la lettre. هنا عندنا فعلين متتابعين. الأول conjugué والثاني à l'infinitif. وحنا قلنا في المقدمة بأن لو برونون اللي هو لو COD كيتوضع devant l'infinitif يعني قبل لو verbe à l'infinitif. فتصبح الجملة je veux la l'écrire. علاش ما غنديروش لا غنعوضوها ب ال apostrophe لأن الفعل هنا كيتبدا ب une voyelle. في الجملة التالية je veux écrire une lettre à ma cousine. Je veux écrire quoi? Une lettre اللي هي COD عوضناها بلا. À qui? À ma cousine. هذا c'est un COI اللي غنعوضوه بلوي لأنه مفرد. وهكذا قلنا دائما الضمائر تنوضعوهم كما أشير إليه في المقدمة devant le verbe à l'infinitif. هو الفعل اللي à l'infinitif غير مصرف. Il est à l'infinitif. Je veux la lui écrire. وتصبح الجملة je veux la lui écrire. نتمنى تكونوا استفدتوا معي في حصة اليوم وإلى الحصة المقبلة بحول الله.